Buramatari w'intara ya Bujumbura Desire Nsengiyumva ari kumwe na musitanteri wa komine Mutimbuzi Simeon Butoyi yarakiriye ku mihingamo wo kuwa 2022 Ruhuma ku biro vya komine Mutimbuzi intumwa zivuye mu gihugu c'Ubutaliyano zari zirongowe n'icegera c'umukuru w'igisagara ca Palme co muri ico gihugu. Umuhanuzi wa Buramatari mu vyajerejo harimo iterambere Ezekiel Mpongera akaba yarabwiye isamirizi rimuresha kuri vyiza vy'u Burundi ico baganiye mu mubonano. Ego cane nkuko mubivuze Buramatari w'intara ya Bujumbura akanya ahejeje kwakira abashitsi bavuye mu gihugu c'Ubutaliyano igihugu mbere caje giserukirwa n'icegera c'umukuru w'igisagara ca Parma aho yaraje aherekeje abandi basanzwe bari mu mugambi Parma Alimenta aha mu ntara y'iwacu ufasha cane mu kurima mu kugwiza mbe no guhingura itomati ubicishije mu makoperative kugira ngo umwimbu banatera imbere bera cane tubanaye guterera mu ntumbero ya leta yacu leta mvyeyi leta nkozi aho badusaba ko tugerageza tugakora ibishoboka byose kugira ngo umwimbu gwire na cane umwimbu w'igiterwa c'itomati aho ntari wacu nawo ushobora kongerekana abene gihugu bashobora kuronka ico bafungura n'amafaranga yo kwikenura. Umugambi usa n'uwatanguye kuko haramaze kuba ibikorwa by'ibanze byo gupima niho bamaze kwerekana amatomati bariko baragerageza ubuye bakaba barabushikirije mu bigo bibijejwe nka Izabu kugira ngo barabe ubwoko bw'amatomati ashobora kuba mu ntara y'iwacu kugira bashobora kubihingura biciye mu mategeko y'igihugu. Bashinye mu kiyaya Cimbo no kuvuga muri Bujumbura ni muri no komine ya Mutimbuzi bese mu nyuma bakoze kugerageza no mu zindi komine mugabo ubu muri komine ya Mutimbuzi gusa. Akarusho karahari kuko uretse yuko ico giterwa mu mwimbu bazoronka abazoronka isoko ryo gushoreramwo ari ryo iyo Parma Alimenta nyene niko kamaro ko bazimbura bazi neza ko baca baronka isoko baronke mbere n'itomati zizovugwa ko zimburiwe muri komine mu komine Mutimbuzi no mu ntara ya Bujumbura ako nakantu hiteka inyungu rero izoboneka kuko bazorimba batidoga batavuga bati mbega dushorera he ngo umwimbu wononekare ariko bazobafisa bushorera. Radio Television RTBB ni vyiza ry'Uburundi bwiza.